Fljóti Jónboði. Svo skot. Kemur Fjölnir. Fjölnir. Erik, hlaustu fram. Tómas, Fljóti hérna á milli. Tómas, bakka. Áfram, Tómas sterkur. Tómas. Sterkur. Tómas. Hilmar, býttu. Tilbúinn. Helge, Ísak tilbúinn að dekka. Hann er kominn. Esra, fyrir aftan þig. Esra, hérna. Yfir á Elvar. Ég er frammi! Jói minn! Góður, vel gert, Erik. Erik! Páll, hann má ekki vera fyrir bak, ég dekka hann. Halló! Spilast! Já, hlaustu með! Páll, hann má ekki vera fyrir bakvið. Elvar, út frammi. Farðu fram. Erik, komdu hérna. Sjá Jón. Hilmir, mættu boltanum. Máður. Esra, eldan. Vel gert. Sterkur. Elvar, passa hann fyrir ekki fyrir bakvið. Aftur. Vel gert. Og Páll, Erik, úti. komdu minn. Mástu, gerum smá kassa. Esra, tilbúinn hinum megin. Hei, Tómas, stanna. Svona, já. Esra, ákveðinn. Vel gert. Tómas, pressa. Hilmir, bakkaðu. Frábært, Tómas. Hilmir, aftur ákveðinn. Ísak, takk fyrir liðina. Jón, Elvar, pressi. Komdu svo Emil. Hvítum boltan. Vel gert. Spilaði líka bara markmann, hann er með þér. Ok, góður. Ákveðinn. Löftu! Takk, slapp. Tómas, hann. Tómas, stopp. Hilmar! Ísak, áfram! Ákveðinn, Ísak! Aftur! Elvar, hlaupu. Esra, tilbúinn! Elvar. Esra! Bara upp í hótt!
Ísak. Páll. Þetta er miðjum. Páll, þetta mann. Já, það Símon. Páll, mann. Ívar, hérna framstæð. Nærðanum. Ákveðin. Góður. Já, vel gert. Strákar áfram, áfram. Já, slokk. Kemur. Tómas. Góði. Áfram. Elvar. Út í vörð. Passa má engi verið fyrir bakvig. Þú veist það áfram, stjórnum. Ísak, kalla á boltan. Já, lyftu. Ísak, Eirík, verið þið til þannig, verið tilbúinir. Esra, fyrst með, tilbúin. Áfram. Esra, tilbaka. Ægjar, Ísak, kalla hann. Hey, Elvar, með hann. Ísak, hlaustu fram. Áfram. Ísak, fara inn í teig. Esra, tilbúin. Og þakka bá. Burtu. Kemur. Áfram. Sterkur. Gestur på þig. Nánu, Ísak, nánu. Helgar. Hlaupið fram. Bogi. Hýtti eftir. Ísak, þetta er aftur. Ok, hlaustu núna fram. Allt í lagi. Bogi, takk. Bogi, slaki. Símon, þetta hérna. Jón, alveg hér. Gott, hala. Áfram. Bakka, Eirík, ná honum. Já, vel varið. Eitthvað vörð. Ísak, Símon. tilbúin fram. Símon. Nei, Páll. Með hann. Páll, takka hann. Símon, út inn á, Símon. Inn á. Takka hann. Kom inn. Þetta hérna. Ok, spila það á Hildur er aðleik. Ísak, farðu herra, lengur. Símon. Ákveðin, Eirík, sterkur. Vel gert. Aftur. Ég silmi ná honum, vel gert. Ísak, tilbúin upp, Jón. Elvar. Esra. Áfram, sterkur. Ná honum, já. Eirík, kom hérna. Hey, Páll. Hilmir, farðu inn. Mittur á tvö. Ok, Hilmir er aðleik. Jón, þú pressa. Páll, passa var ekki í bakki. Elvar. Nei, Páll. Ok, svo áfram. Eirík, kom inn og tilbaka. Ná honum, Þess að banna að koma. Jón. Ok, Esra, taktu bara miðina. Hilmir, hann er að koma.
Aftur, tilbúin! Já, góður! Ok, Ísak, tilbúin, báðan, hérna, Fríður, og Ísak! Isra, kom ekki út! Maður kemur ekki leikan hann að Simon, maður bak þig, Simon. Aftur. Mark. Já! Afturlæg, áfram bara! Áfram, góður. Allora, aftur sig, kom on. Spilum honum inn í. Aftur. Nærðanum. Góður. Aftur. Hérna. Herri, sjá, ykkur. Strá tilbaka. Vel gert. Kemur! Já, ég tek bara fyrsta leikin hér. Ég tek bara Komið tilbaka! Ok, strákar, komið! Herra! Hei! Vel gert, strákar!
Elvar. Jónar, fannst þið út í smá vörn? Út smá í vörn, já. Stelpur. Já, flott Oliver! Flott Grænir, Jónar náðunum! Já! Fyrir og fyrir. Oliver! Allt góður. Áfram. Strákar, vel gert! Horfa á boltann, allan tímann! Oliver, flottur! Hlaupa, hlaupa, hlaupa! Hlaupa, hlaupa! Júlín! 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 Eigum við náðu boltanum, horfa á boltann! Horfa á boltann! Horfa á boltann! Hanna Oliver! Horfa á boltann, horfa á boltann! Flott Valur! Bakka Haukar, Haukar bakka. Valur, Bentey, Valur! Hugi. Bakki, Bentey, bakka. Aftan dómaran. Flott Oliver! Jónar. Holmar, allt í góðu, innrættu! Hanna Oliver! Vel gert Oliver! Áfram Holmar, dekka! Rekja boltan inn á. Holmar, já! Það má engin rauði fá hann! Valur, þú byrjar! Grænir, maður sjá! Valur, býttu! Jónar, komdu út í mín! Huginn og færi fyrir aftan dómaran. Haukar, Haukur, Jassi. Jónar! Júlían. Stend yfir! Gera! Á, styrkum! Ég hef alltaf sett alla bara inn á við fengur. Já, en takk fyrir. Bentey, komið fyrir aftan Míó. Bentey. Haukar strákar, komið inn á. Aftur! Auðvitað í búttan! Áfram! Flott markað. Huginn, Haukar, Jassi, Bentey. Haukar strákar, Haukur, Jassi. Komið inn á. Bentey, Júlían, sorry. Hugi, komið. Holmar.
boltanum. Á, Oliver! Fimmur! Vel gert, Grænir! Grænir, hvað er boltinn? Ásókur, hvað er boltinn? Í boltann! Í boltann, Sókar! Hann lappar fram í okkur. Ha, þú var að fara í boltann. Þar má. Hæru Haukar, komur aftan dómarann. Setja henni. Á, og Pálmar. Þú er að gera þetta. Hérna Haukara. Óvar, komdu niður. Það má ekki fara hingað. Haldur niður. Haukar, komur að... Það er Valdur, sterkur, Jónar. Sterkur. Fara í bolta, Grænir. Það er Pálmar. Haukur. Áfram Grænir. Dómari, hvað er það að finna þetta lengra? Hvað segirðu? Það fari lengra. Það fari lengra. Grænir áfram! Rúlir! Jassin að miðja, nei, Áfram! Oliver! Valur! Haukar, bakka! Nei, byrju, Haukar, okay. Á í boltan ykkur! Fara í boltan! Hafna Grænir! Kemur! Hótt! Hótt! Grænir!
Já, komum við maður. Já, þetta er bara leikur. Ég var að stríða þetta. Herri, markið í leikinn.
Box aftur. Bakka. Arnar, bakka. Hej, Káur, kom í bakkinsmiðju! Kom á bakki! Gunnar, hún finnst ekki hvað. Hún er byrjað. Sparkaðu boltanum fram. Hanna, opnu. Ræta. Gott og Bjarni. Heiðmar, hægri, Gunnar, vinstri. Bjarni. Arnar. Óðar. Náðsutaði. Játaði. Óttur Jói. Hei, Heiðmar. Daði, áfram. Fara bara upp. Stefánik, Arnar, nú þú. Gott Heiðmar. Góður. Arnar. Ómar. Leif úr ykkur, fannum svo til henni. Jan. Daði, vörð. Gegn í sending. Mæta. Finnur. Daði. Skarpi! Stefán! Annars flottur Heiðmar. Skarpi, já. Skarpi! Sullur. Heiðmar, Sullur, hún er Það sá yfir og Bjarni. Já, flott Heiðmar. Frábær. Það var gjónum. Stefánik. Þetta er Arnar. Arnar náðu. Rosalega greið, sko. Heiðmar. Vantar ekki það. Ég skipta. Já. Nei, skiptum máli. Stefáni. Slutti. Fóru sjálfur. Heiðmar, hlaustu fram. Heiðmar, kottu! Skarpi! Þú hægra megin núna. Daði, þú frammi. Kom hérna, kom svo. Daði fram. Frammi. Og kemur. Góð Rúnar! Áfram! Hvala! Óli hendur! Jói ykkur! Bjarni, koma! Óli! Fáðu boltan. Jökull út í vörn!
Já, Daði! Til Janni! Allra Óli! Allra! Tekja Daði! Kom op, Skaffi, af hann átu! Á bolta! Vel gert Janni, Skaffi náðu sig! Táli, satt á! Já, Jói, vel farið! Og skott! Hoppa! Hugstu! Vel gert Janni! Arnar! Gert að svona geggi sem ekki á yfir í þannig.
Hilmar, þetta er frábær vörn. Spila. Hilmar, þetta er frábær vörn. Nei, Valgir tekur þú bjóð túið hérna. Þú tilbúin hér á að fara að senda þig. Já, Óttur Eirík, til þessir. Veistu hvað það er? Það er tangar. Þú verður að fara að dýra það. Steinar! Alla leið! Skjóttu bara!
þú stillir. Næsta er rannsókn. Steinar, góð aðeins. Haukur, stættu fyrir honum. Já, hlaupt út á Steinar. Benni minn, hleyptu upp. Já, í. Tristan. Gott sending, Tristan, skjótt Erik. Strákar, áfram, fylgjast með. Benni minn, tilbúin í að pressa. Gott Hilmar, frábært. Tristan. Áfram. Gott Tristan. Valgeir út Það ykkur. er hot, afturhending. Hilmar, framar. Haukur framar. Emil, komdu hérna. Nei, Oliver, farðu inn í. Já, hei, við erum að taka. Benni, þú verður hjálpa að taka. Valgeir, sjá Emil, Emil. Hei, Haukur og Hilmar. Eitt skil tilbaka, Benjamin. Senda hann upp, nei, senda hann fram. Framjá honum. Hlaustu. Svona já, Valgeir. Flottur Bjarni, akkurat þarna. Oliver, það er ekki bara að bíða til boltanum. Passaðu, þú veit ekki sjálfur. Áfram í hann. Já, flottur Benjamin. Já, Tristan, já. Tristan, það er þú. Erik, já. Takk í vörð. Benjamin, fram á vörð. Góður Benjamin. Vinir, þetta er náttúrulega að tala saman og horfa ekki í það. Það er gæstir eftir sama bóta. Það verður að taka. Ég er að benda hvert þú átt að fara. Farðu inn í. Já, Benjamin. Viljum við skipta? Við höfum ekki verið að skipta Jó, þessu farðu völlum. Bíða. Markmann, Emil, komdu hérna. Nei, það var ekki. 7-2, þetta er æsispil. Liðavindur. Já, þetta er alveg, já. Benjamin. Benjamin. Gott, Oliver. Erik! Góði, hlaustu. Haukur tekur. Erik! Hilmar tilbúinn. Erik! Vilja? Áfram í, já. Já, skjóttu Benjamin!
Bjarni, áfram Bjarni. Áfram, ekki það. Ja, Benjamin, fara í hann, ekki báðir, ekki báðir. Hey, Ólafur, vel gert. Tristan, já. Flott, já, Pilma. Áfram. Og Steinar, ákveð Steinar. Gert Steinar, góður. Haukur, þú ert að vera fyrir honum. Þú tekur einstakki. Valgeir, passa þú honum. Hilma, passa honum. Það er Bjarni það. Ok, býtum það. Sjálfur. Já, minna, þú eru frekar það, maður. Benjamin, sé bakku. Já, núna, yes, vinna. Flott. Steinar. Já, hei, við erum að taka. Ólafur, í vörð. Ólafur. Þú eru að stoppa hann. Ok, hann er fyrir. Hann veit ekki hverju það vilja. Ó, vel gert. Aftur, já, Tristan, já. Kemur Haukur. Já, Tristan, góð aðeins. Hérna, ég þarf að fara. Erik, Massi, Erik, þú frammi. Sjálfur. Hleyptu bara. Spila, hei, verða að hjálpa þér. Hei, Steinar, hvað er það nær honum, voru að hjálpa honum. Já. Já, hjálpa honum. Já. Já, Erik núna. Ó, Haukur. Vel gert, Haukur. Það var tilbúin Haukur, passa þig, kallar það með bussin. Já, Einar, þú er annað hvort að bata. Herðu, við sjáum. Já, nei. Valgeir, verður rétt megin. Sjá Benjamin. Þetta niður bara, kallar minn. Valgeir, fyrir, slæm. Koma, tilbúin. Hilmar, þú nær markið okkar af þessi strákar. Valgeir, verður fyrir það. Ekki Jónas sem ekki 8 markið okkar.
Þeir eru bestir. Arnar, hún getur alveg bara...
Sendur. Já, þú settist í varnum. Indíana, framar! TV.
láta skora sko. Skjóta mark. Fjóla, út í vörð! Unnar ekki verð. Fjóla unnar í verð. Má ég vera með í aukana? Það er svona og svona. Áfram með þetta. Ég veit það verður svona.
Meira, passa hann hér. Næri bolta. Aron, passa hann. Næri bolta, Heiða. Nei. Ágrið, góða. Svona stopp. Svo byggja. Pressa. Aftur. Einar tilbúinn. Flottan Grímur. Fráar hótt. Spennum mig. Afale, quiere. Káir áfram. Káir áfram svona. Kera, Maro, kera. Gott, áfram. Móti, Siggi, högt á móti. Strákar, kassi, Björgi. In die week. Kom. Hela, stop. Nu kom. Lennart. Titta in. Nej, kom. Hela. Kom in. Marius, bara in, finns det. Ja, kom och hjälpa! Sänta fram. Power out! I vardina, Jökull, hanna! Hej, i vardina, Marius! Hej. Ja, nej, borta. Ja, fram! Marius! Fram! Vända!
Keflavík-bolti! Það er strax, Heiðar, sjálfur! Sjálfur! Ó! Aftur, yes, Heiðar! Gott, Maron! Jack! Tilbúið! Hot! Hey, strákar, nú kom! Hot! Back! Snúa! Maron, ekki fara að laða honum! Maron, í svæði! Upp! Maron! Niklur! Áfram Keflavík, áfram! Halló! Fram! Helena, kom! Áfram! Marius! Aftur! Áfram, Styrkur! Já! Aftur! Marius! Leonor! Maringa! Maron, Siggi! Maron! Hendur, Siggi! Siggi, verka bara fram núna! Tilbúið! Já, Áskilur! Aftur! Áskilur! Sparkast! Keira! Pressa! Keira! Ég vona að við vinnum Makari. Ég veit að við vinnum hennan. Spila saman! Jósi KR! Maron! Maron leiksins. Farsinn og ég fyrir. Hey, Marius! Vinstri! Marius! Flott Jón! Og Maron! Heiða! Út af! Pressa! Hey, Maron! Tilbúið! Marius, dekka! Marius! Benjamin! Til við að dekka! Leonor! Regi, kom upp!
Nei. Hvað er langt síðan senast? Tilbúinir! Já, Ingibergur! Gunnar, hjálpa þig, Gunnar! Hjálpa þig, passa hérna! Aftur á! Sendu Gunni! Sterkur! Já, Gunnar! Magnús, hjálpa þig! Næst á móti! Gunnar, Magnús aðeins ofar! Þú senda Magnús! Þarna, flott sendi! Flott, við erum aðeins duglegri! Flott, Ingibergur! Flott, Magnús! Tómas! Hjálpari! Já, Ingibergur! Magnús, rafta þig! Gunnar!
Frábært! Magnús! Já, þurfum ekki að standa hjá honum, þetta er út í kantinn. Áfram Ingibergur! Ákveðin Gunnar, ákveðin! Hlaupum tilbaka! Aftur! Yes! Tómas! Gerðu! Ingibergur! Kjur, ekki bara, nei. Kjur. Líka tilbúinir. Í boltan. Já, og skúti. Já, góður Kristján. Já, nú eru allir frammi. Á móti, Steinþór. Ingibergur. Spila! Og fram á við! Gunnar! Og Tómas! Spila! Góður Jón Trausti. Ingibergur! Raggi! Ragnar, taktu frá sjálfur! Kristján, komdu! Viðar, komdu hingað. Viðar, hérna Magnús. Sendum hann hérna út kantinn. Ok, já. Spilum saman. Senda! Spila! Já, aftur! Koma! Já, hér! Raggi og Tómas, byrja aftur. Raggi. Meira. Jói, róleg. Burtu, koma með! Hjörtur Tómas! Gunnar! Hittum upp. Kall. Herri, strákar, við ætlum að skipta helming. Við ætlum að bara þjók. Skipta. Þorður, höfstu markið. Steinþór, skipta markið. Þetta var ekki mark, Tómas. Við vorum að skipta. Við vorum að skora aftur eftir. Nei, við komum annan til minns. Annan til minns. Raggi!
Flott við það. Hvert sérðu? Hvert getur send? Ég stefni. Þarna, lyftu til það. Tómas. Þarna Tómas, og spila nú. Ekki hlaupa frá með hann, spila. Spilum saman. Stormur! Stormur! Já, vinnum maður. Jón Trausti! Kottur! Raggi! Kottur! Með þrennu í mói og bústan. Aftur! Tómas, þú fyrir að framar. Íverður, vera hana. Stormur. Tómas, ekki strákar. Inni, Magnús. Við erum ekki of langt frá samt. Inni. Aftur. Gunnar. Strákar, stekkum inn í. Gunnar, aftur! Viðar út af kantinn! Gunnar, ákveðin! Aftur! Víkingar! Tómas og Jói! Línu mig! Aftur! Stormur! Aðal! Stormur! Fram á við núna, fram! Hendur! Flottur! Skora, Magnús! Vel gert! Flott mark! Aldrei aftur! Skjóttu! Já, vel gert! Já, vandaleið! Þrír í þetta! Tómas, alltaf út á taktinn hérna, senda á hann. Flott. Já, saman hann. Saman í þessu. Flott við þér, aftur. Búið. Ok, flott vingar, röð fyrir aftan Jóhann! Jói!
Atriði þakki við leikinn. Fókus og yngar strákar. Yngar, komið. Strákar. Hei, vel gert. Þetta var erfiður leikur. Mikið strákar. Hei, það er ekki fyrir. Ok, klárið. Gera betur og ekki allir hlaupa bara fram. Það verður að vera einhver í vörninni. Kom hendur af. Já, ok.
þér. Ég skal vera með þér. Sól er í marki. Þá er svo væri bara svart sjálf og þannig að allt þetta en samt svo er ekki allar leik. Inn á fljót inn á og fram í hvaða skóum maður sjá svona orðið og verið Ísson, Inga Hvert er þú, Óla? Ísson, hvað er að skora þér?
Ólöf! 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 Hvað er það fattið þetta böð? Hvað er það skora? Ísól, þú við. Veldi fyrir og bara senda á. Já, Ísól, hvort þú fá lengra hér. Ísól, hvort lengra hér og þú fengir senda á. Aðeins, sparkaðu núna. Já, tjáðu bláa. Ísól, farðu núna. Ekki standa hér, farðu núna. Elli, komdu. Ágústa, klár! Tilbúin að vera. Stefni, hér á annað hæð. Elli, bara til þar. Já, Andra, hlaupa! Ísól, bara inn í leikinn. Á báðanum. Og maður sjá Elli og Ísól, frekar. Já, aftur.
Elli áfram, þú var skoraði. Flott Ágústa, áfram. Elli, bara lengur frá henni, svo getur þið sett að þig. Við leik saman, 45. Nei, má ég? Endur það. Ísland. Ekki hér Ísland. Ellen. Ákveðna, getur þú sett fyrir Ísland? Hérna C og D. Og koma sér takk leikinn, Ágústa.
Þið verða að hlusta. Byrjið, stoppa og horfa þetta. Áfram, strákar, þeir eiga. Þið verða að horfa þetta. Takk Jóhann.
Jakob, farðu ofar! Hector, hlaup í stað! Vel gert! Sestu bara niður. Hei, nei, hérna aðeins fyrir aftan. Pull up. Gert. Svo yfir. Jakob, já. Strákar, mikið aftur. Jakob, farðu inn í! Jóhann, inn á markið!
Fáfnir, þú ert í vörn. Já, bakka bræður. Ómar, þú ert líka í vörn. Fáfnir. Fara fyrir fram og Þarna, vel gert. Ómar, snúðu við og horfðu þangað. Á boltan. Horfa boltan. Hektor. Nei, Jóhann, ekki. Röður, horfðu á boltan. Vel gert. Sterka fót. Þarna, Jóhann. Jakob, stoppa!
Hei,
Já, þú mátt taka með því. Já. Og hún gefur á því. Ok, vertu hérna. Ok. Áfram. Bra. Og byrja. Bra. Áfram. Hugrakk. Áfram. Hey, áfram. Sparka boltan. Sparka. Alexandra Marie. Það mikið.
Amalía. Vel gert vestri. Vel gert, Alexandra. Ok. Hérna, Guðrún, hvert í hér? Já, og stopp nú henni. Já, hvað er snæð? Já, blá. Hversu vel, fram. Luftu. Áfram. Já, byrja áfram, já. Flott, áfram. Mói, komdu! Áfram, vinna boltan vestri. Vinna boltan. Já, sterk. Áfram. Ok, Malía, kom hingað og hjálpa henni. Malía, kom hingað. Vel gert. Sparka fast. Vinna boltan. Hlaupa. Hei, Rexi, vinna boltan. Vinna boltan. Aftar! Vinna boltan. Hendur. Ok, aftur það. Og sparka fyrst það. Sparka. Flott. Og koma. Hlaupa. Flott. Vel gert. Kristján, þetta er þreytt. Þetta er þreytt. Ok. Mæta! Hei, hann miðja. Taka miðjuna. Stella, Emily. Hver það taka miðju? Stella, Vel gert, byrja vinna. Embla, gerðu þetta í staðinn. Hei, taka miðju. Já, við miðjuna. Heyrðu, og
gefðu hann boltan. Gefðu boltan. Kom áfram. Áfram Haukar. Svona, þetta saman. Áfram. Óttu vexti tilbúnar. Þetta tryggt. Krister, passa. Krister, passa. Emil, vertu, hérna. Hæ. Já, flott. Áfram. Kemur. Haukar hefur boltan. Hei, Krister. Kasta þessu upp hana. Hei, þú múr nýja hana. Kemur. Ok, taka mig í stelpur. Mói, smá eftir. Ok, allt í lagi. Malja, skal ég taka mig hérna? Malja. Ok. Gefðu boltan, Krister. Þú bakka þessi hérna. Ok, og byrja. Flott, vel gert. Bra, ekki áfram. Ég er núna frammi. Má ég segja að ég heyri ekki, bara skora vinna og ég heyri ekki alltaf á Afturspeysi ef ég er að þjálfa. Ok, rólegt, það sést ekki. Ok, þú ert ekki bara... Ok.
líka að standa í myndina. Standa hérna. Áfram vatnari. Come on. Hann er að koma. Ef það tekur mynd á fyrir Amma Sibba, sko, við getum hérna orðið. Eins og við gerðum á síðasta móti. Já. Ylva, það reyna að vera fyrir myndataka. Við þurfum að vanda sendingarnar. Við erum svolítið mikið að senda fyrst á hittni. Olmar. Já. Bara af stað. Já, ekki svo. Aftur tilbaka. Aftur tilbaka. Dugleg Sigurbjörg. Næsta. Stíðu ofan. Stilla. Ylva, kom hérna.
Drífa. Í völdinni. Sparka yfir. Hvað? Akkurat það sem leggja yfir. Valvar! Ætlar að fara á hittingin 27. Nei, ég líka bara. Þetta guðmyndalykt. Viljum! Við erum til núna! Nákvæm. Eydís, farðu hjá markinu. Jättebjörn! Ylva, segna! Þetta er að senda. Skal fara þetta sjálf. Getur ekki að harka þér? Fyrir sjónvarpið? Fyrir sjónvarpið? Eitt hver
Vel gert, akkurat svona. Ok, Eva, nú ert þú á sama stað og sömu línu á Eydís þannig að þú getur dekkað ykkur báðar á sama tíma. Svona, Eydís, nú þú einn. Nú bara að dekka Evu. Eva! Matthew, þú byrjar út af, sorry, þú byrjar út af. Ég er búinn að hafa ykkur nokkuð sinn og ég hef búinn að Yes, alla leið. Flottur Tristan, yes, Bjartmar. Fín. Tilbaka stráðar, tilbaka. Ákveð Rálundur. Yes, Fannar. Stórkostlegt Fannar. Fínt, allt í lagi. Öskum. Kom op!
Arnaldur, komdu hérna megin. Bjartmar, herra. Sendingu. Det verður að senda. Skjóta, Úlfur, skjóta! Já! Bjartmar! Góðu! Haldu frammi. Arnaldur, stöndum upp, höldum áfram. Úlfur, bakka! Ísar, bakka! Já, steppi Ísar, rúllur Ísar!
Ella, halda í kassa á. Stopp. Skakka, Finnur. Ella, stopp. Ísak, passaðu hann fór í boltan. Passaðu hann fór í boltan. Ísar, hendunar úr vasinu! Hei, Ísar, komdu! Ísar, aldrei verið í vasinu, komdu hendunar úr vasinu. Ok, nei Ísar, þú sem verið strax aftur í veginn í kameru. Þú erum allir að spila vörðum. Yes, Tristan, vel gert, Björn bara ákveð, þetta leið. Já, skjóta mér! Strákar, klárum þetta. Sterkur. Arnaldur, höldum áfram. Hei, strák, bakka! Nei, Ísar er frammi, Stefán, far þú yfir! Flott þarna! Stefán, bakkaðu! Oliver, bakka! Rimar! Ísar í hann! Stefán! Yes, Óli, ákveð. Stefán! Stefán! Þú mátt ekki skilja eftir að plássið. Ísar var bara í hann, þú átt að bíða. Tristan, Bjarpar, inn í bóksi, inn í kassa. Takk fyrir leikinn! Stefán, takk fyrir leikinn! Björnleir, komið, takk fyrir leikinn, komið röð. Hei! Það er leikinn þar, það er leikinn. Það er leikinn. Það er ekki bara búin í dag?
Strákur, komið hressir á morgun. Bara fólk er rétt ræður í að... Ég draga þig. Settingu Fannar. Vinnum mömmu.
Hatt! Hanna Leo Sverrisson, komdu núna drengur. Kíkja hann á svæðið. Komdu núna, já. Það er ekki mynd, það kommer að vita, það kommer að morgun.
með þetta botta. Það er bara til í hérna. Það er ekki geima hérna fyrir þessa vegna. Aftur. Kom hérna.
Hei!
Ef að þú hleypur fram. Ef að Kóla spila, þá býður þú. Þá er
kemur fram. Gerðu bara boltinu. Gera kastar. Sölvi! Sölvi! Sérðu Aron núna? Sérðu Aron, legg hann fram. Og sérðu Aron! Já, fylgir með, spila fram með strafnum. Ísæjar! Kassi! Kassi! Þetta var Darri. Sölvi! Farðu að lengra þangað, nú leggir að kasta. Senda svo Aron. Sjáðu Aron! Haukar, Grímar, Úlfar. Komið hérna aftan. Grímar, komið aftan hérna aftan. Gunnar, hvar er boltinn? Já, Brynja. Gunnar, hættu núna. Já, senda Brynju frá. Og upp. Vona, já. Gunnar, hlaupt á það. Hefur ekki bara setja einn aukamann inn á? Ekki henda inn á? Ekki henda tveimur frá einnum 5 og 5. Gerðu það bara. Ólafur,
Flottur Ernir! Grimmur! Já, Aron! Flottur Brynjólfur! Byrja.
Ó, er ég í sjónvarp? Maður í sjónvarpinu! Æ! Við erum í sjónvarpinu! Halló! Það er í Pressa mikið, pressa lektir!
Sander, Eli! Ókei! Herri, settu boltan niður, mátt rekja um stað, það engin í þér. Flott, finna lausan mann, senda á. Sjóttu Markús! Herri, senda næsta mann. Vel gert, Alex, þessu spila! Pressa Mikki! Sterkur Róbert! Spila Markús, spila! Flottur! Flott, Alexander! Kom Baldur sterkur! Já, flottur! Karel lögur taka aftur. Mikael! Við fá sendingu! Flott, Haukar, taka boltan. Spila, niður, Mikael. Flott, Tomsen! Ákveðin! Sterkur! Flott, Róbert, finna lausa mann sér bara núna, senda næsta mann. Flott. Vel gert okkur, Haukar, kom í kassa á. Hér á kantinu! Flott, Gæi tilbúinn. Pressa Markús. Flott, Gæi. Í boltan! Geggjaður! Koma vörnin! Koma orða boltan hjá. Rólegur, Alexander. Marta, rólegur, takk fyrir mótunar! Ákveð ekki á Hei, kanti. Birgir, alveg út! Bræðu út! Mikael, stækka völlin! Aftur! Birgir, koma aftur! Flottur bolti. Vel gert. Frábært. Gæi. Er góður? Ekki maður. Flottur Darri. Flottur Darri. Koma Haukar! Fyrir vörnin! Það er ákveð! Vörnin! Koma! Pressa! Gæi, komdu. Haukar eru að passa leikmann í horninu. Passa. Passa. Já, vel gert! Haukar kom í kassa. Eina punktinn, meira! Langar með hennu! Húnum, fyrst húnum. Arni, vel gert! Haukar! Haukar! Það eru pakka Haukar. Haukar pakka.
Brynjar, aftur! Áfram Brynjar! Passa leikmenn, Róbert Flóri, passa hérna, má passa leikmenn. Gott Birkir! Fíla Markus! Tilbúinn. Vel spila strókar! Taka Þorra. Gamli! Vel gert Markus, eftir! Eiríkingar, nú finna sér allir einn til að passa! Allir að finna sér einn leikmann! Vel gert Markus. Birkir, hérna já! Já, kom on! Markus, skattur eftir mig! Heita bakka! Þetta Markus! Kom á lánum! Hóra bóta, flottur! Hóra það! Flottur! Markus! Prófa er næst að skjóta hægri. Bara prófa. Sjáum hvað gerir. Ok. Heita bakka hérna! Heita bakka! Fíla Brynjar! Hey, Nicolas!
Komin í vesen! Elias ákveðin! Aftanir, flegar, ákveðin í bóttar! Við erum spark í bóttar! Koma áfram! Almar ákveðin! Elias, Birkir, Elias, Aron! Strax ákveðin! Við erum að sparka á kraft í bóttar! Senda hratt á milli! Ekki mark! Ekki mark! Ok. Fljóttir, Aron! Fljóttir stöðu! Birkir, Elias, byggur framar! Benedikt, þú má sýta þig! Þú mátt koma hingað, Benedikt! Birgir, hvað er þú að vera? Já! Eva! Ég var að segja hann! Ég stóra hann þetta mig! Aftur! Ég var í hann! Gunni! Birgir! Fram í La hérna la mig! la! Nikola, þú fram! Svona, ok, bóta niður! Já! Svo Birgir! Nikola, vel gert, óheppinn! Mjög vel gert hjá þér! Á í bóttan Elias, áfram! Aron áfram, hjálp honum! Passa sig, Niklas, passa sig! Vel varð! Framar í gulli! Eva! Hver er næst? Eva! Já, bjóða sig, næsti! Hver er með? Frekar, hver er með? Þú hætta. Þú verður ekki að koma inn á þetta.
Birkir. Birkir! Áfram Fjölnir! Elja, fram í Bergur! Bergur, komdu í völdina með Birkir! Hei, Aron, sem hér! Framar, fyrir lauk, Eljar, komdu högt framar, Eljar! Kom á, náður. Já, næstu bóta, Eljar, kom á, fyrir lauk! Koma, Eljar! Tilbúin Birgir. Tilbúin kom inn á. Kom inn á. Ok, Benedikt, Evert, kom með þig. Vörðum hérna megin. Niklas, góður innan. Benedikt, kom út af. Er ég allir tíma núta? Já, Benedikt, kom út af. Já, kom að takk, takk þetta. Sér nú. Komdu, þú getur aðeins á það. Getur rækjað núna. Ok, þetta er eftir að finna mig. Eljar, þú ert framar, Bergur út í vörðinni hérna. Ok, finna mig. Nikola, Birgir, þú vörðum hérna með já. Hei, sérðu, Eljas, verða yfir. Svona. Ok, nú það. Svo bjóða sig aftur, bjóða sig hérna með. Já, fín pressa þér út, Geir. Birgir og Nikolas. Bóta, blikar, vörð. Leikurinn byrjaðu! Fjölnir, strákar. Ok, strákar. Fram á við! Þarna já!
Nikolas, áfram. Já, áfram Birgir. Geir, passum okkur, ekki svona. Geir. Rónur. Hey, Nikolas. Ekki svona. Fjölnir, bjóða sig. Koma Fjölnir, stiklu. Geir, getur þú farið fram? Og fram á við. Ítti, og svo. Fram á við. Vinnum aftur, áfram. Aftur. Geir, ekki hendurnar. Geir, ekki svona. Hjálpast það. Birgir aftur. Niklas. Koma Nikolas, og svo. Geggjaðu Nikolas. Í boltan. Ákveðir. Blóð. Vinnum aftur. Saman. Ótækli, þetta er Saman, reynum að losa okkur. Næsti, koma Birgir. Losa okkur, framar. Og Nikolas, aftur. Losum okkur. Aftur, já, Nikolas. Við höfum vel gert. Allt í lagi. Komum núna bökkum, Róri. Líka bakka. Þú erum allir í vörð. Og maður, hei, framar, við varum að skora. Framar, Birgir, Elias, framar. Framar, koma. Aftur Nikolas, geggjaðu. Ákveðir, finna gullan. Birgir, Bergur, Elias, finna gullan. Hitt er ekki bara í stjórn þegar maður byrjar. Það verður bara stóð það. Þú mást ekki skjóta. Spila Matti!
Stækka á sig, þarf að stækka. Svo Dúli, og Striki. Matti, Matti. Og Angel, og fram á við. Matti. Bara það káir. Yes, Breki. Yes, áfram. Og svo Elmar, þessu. Spila Daniel. Og aftur, frábæk. Yes, Daniel. Matti. Anna, sjálfur. Fínt Breki á Geira. Geira, Matti mér. Engel. Jamma, segðu lögstu það. Spila og klára með skoti. Já. Daniel, Ulfur. Og Lóðbúi. Daniel. Matti, hjálpa tilbaka. Gerðu maður. Dúlin. Aron, passa niður. Aron, passa niður. Flott, Daniel. Fram á við. Flott, Káir, fram á við. Aftur. Leo, var inn á frammi. Hægra megin. Nei, Leo, þú ert inn á. Ég sjá Frosta strax bara. Frosti sjálfur. Leo. Rappu sendi. Í boltan. Já, Leo. Já, Frosti. Leo. Vaska Leo nu. Strax, Maron, strax, stóðir. Strax að takka. Bara á manni. Áfætt, Viktor, kemur! Jónína, fylgist með boltanum. Viktor! Sýnum megin við hann, Maron. Sýnum megin við hann. Flugður!
Frosti! Maron! Frosti hinum megin. Riki hér og Kári hana. Geggjaður. Og framar, Frosti, Maron. Og Einar inni. Og mæta. Aftur. Maron, Og svo. Mark, kom aan! Tilbúinir, Einar Ingi snúa! Á boltan! Og næsti! Aron, hvað er? Einsi, Einar Ingi! Leo, bakka! Frosti, Leo, vilt inn í! Svo Leo núna! Ekki allir! Elvar, Óli, Elvar! Hann er aðleint í gegn! Spila bara strax, spila strax! Já, Spensi, meira! Ekki hægt á Spensi! Og spila þetta lóðum á leikinn! Æsir að tjá þig, þetta er leið! Leggjum sendi! Leo, Einar, Óli! Ekki á framalega! Og núna Leo! Aftur! Kera niður! Næsta Frosti! Einar, bakka þetta! Móti K.I.K.R. áfram! Elmar í baki! Daniel! Svo lítið eftir! Nær! Vinna núna! Hári og Bansi!
Rúben! Næsti, kom Einar. Ákveðin. Og svo. Aron, kom hérna. Hei Matti, næstu ætlar að rekja sjálfur í stað. Einar keira, Einar keira. Alvaría, touch. Wow, ekki enda. Aftur. Sorry, komi. Þetta er ekki seinasti leikur. Þetta var einu sjónvarpsleikur. Það er ekki langt. Við vinnum bara næsta ári. Það er ekki næsta ári. Þetta er seinasti sigur. Allir bara
Emil, kom út af! Það er sann að vonandi klárar sem er komin. Erum við þetta með 70? Ég og Gunni erum með 20. Þjóðsáttur! Elgert Miki! Elskina Káir! Hvað er vinnur? Eysteinn! Óli, stað upp! Þessi farið bara inn. Springur kúkan á þeim. Ég dælar alls neil á mig. Allt er alveg saman að stiga mig. Óli, áfram, ekkert mál! Gunni, komdu, við erum að næsta, Gunni. Gunni. Komi, strákar, komi. Dalman, komdu. Skjálta leikina.
Pressa, Mikki, Gullur. Frábær Kári, Mikki. Þarf strax að frá. Nei, þú ert að pressa hátt. Mikki, nei, Balsa, Mikki. Jökull, þú ert lengra hingað. Og tilbaka, Kári, sterkur. Mikki, spila. Elsker. Kári, máli svo. Elsker, Kári, kemur. Leo, pressa. Elsker, Leo, klára. Frábær Mikki, kemur. Hei, styrka upp. Þú ert að pressa, Magnús, framlið. Mikki, pressa, Mikki. Press, Mikki, vinna. Frábær, Salma, róleg, mátt ekki með hundu. Leo, vinnan áttur. Spila, ekki keira. Keira. Elsker, kemur. Og Kári, styrkju, bakka. Mikki og Kári, hún pressir. Yes, Mikki! Góð sending, Elsker! Hvernig fyrir vinna? Leo, Æsson! Salma, rektan! Kalmar! Högni, getur rekið hann strax inn á. Það er strax inn á. Mikki með. Já! Elsker, Kári, góð pressa. Æ, ég gerði það. Næsta flottur þetta. Okay. Flott vörð, Leo! Núna fyrir við. Og fram og við, vel gert, Leo, aftur! Ari, Kalmar!
Pressar, áfram, Sem ég kom með inn. Kalmar, við erum skipta. Kom hérna við.
Áfram Haukar, áfram! Veit þið hvað staðan er komin upp í það? Laka þér, bóttar inn á. Bóttar inn á. Simmi, drífðu þig maður!
Adam, farið framar. Já, Ægir, farið framar. Röknir inn hérna, farið inn. Adam, farið framar. Hótt bara þingur og sem með. Ægir. Já, fram. Adam. Vel,
Jakob, Elmar, Björn, lengra neðar. Rikk og Egill, yfir hann á bókinu. Nei! Elmar. Jakob, bakka, fá boltan. Jakob. Rökkvi, fara stað! Rökkvi! Jakob, bakka, högsumina. Adam! Ítti bara höllu. Ægir, kjörðu bara. Ægir, gæti þetta að fara? Þú ert að vera að fasta þig. Elmar, Björn lengra, getur fengið boltan. Þetta á hann. Elmar, bökkum. Ímir, hlaustu! Jakob, á Gyrmund. Þess Jakob, alla leið. Ímir, hlaustu móti! Elmar, Björn með bakvið. Ákassi. Herri, Elmar, bakvið kassi. Áboltan, Ulf, Helgi, göttu orð, út. Á hann. Mæli á Elmar, bakvið. Rúlir og sending Elmar, Helgi, Gylfi. Ímir. Herri, Jakob, góði. Adam, hlaustu! Já, hlaustu! Gott, Viktor! Viktor aftur, hlaustu aftur! Hlaustu aftur! Fylgir svo sendingu núna!
sig allir, alla lið. Og við vinnum Yes, það. Já, og þú. Skjúta færð. Arni! Stígur, halvpartið þig! Tók settur. Alla línu. Áfram, koma hún ekki að skóla þessu. Í bóttan. Skjúta færð. Freyþór! Hvað erum við að gera? Bakka! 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 Já, hún er að rugglast. Já, það er... Áfram.
Yes, Manuel. Þetta frábært, Alexander. Frábært spil. Friðþór. Þóri, sjáðu. Lengur. Andi, komdu nær. Freyvar, takk þú bara. Passa maður. Andri, bakka smá. Aftur. Hanna, Freyþór. Freyþór minn. Stífur. Gerðu fram. Ótti. Bakka saman. Ormur. Horfa fram. Andri, ég veit hann. Stóri. Upp. Hákon, þökkum fyrir leikinn!
Sæn. Þannig að ég vil geta hangið til einhver kemur. Koma, flott Arda, flott Vilmi, já og horfa áfram. Koma Hector. Kom. Kör upp. Okej, kolla, börja. Halkett. Herru, leikur var nú bara að byrja. Kemur inn á eftir smá. Renni halda áfram, Jöbbi. Go. Renni áfram. Hey, allt í góðu, áfram. Hættum í þetta, Haukar! Náttúrulega þetta að pressa! Náttúrulega, hausinn í þetta! Koma mæta Haukar. Koma, flott Vilmi, aftur. Go, Jöbbi, já. Koma. Koma. Aftur. Velvari, aftur. Koma stað, hlaupa stað. Fyndi hvað þinn maður nákvæmlega eins og Viktor þegar hann leggur á stað. Ég var að pæla í hver að það sem heldur á stað. Síðan leiði hann á stað, bara ok. Já, herru, ég ekki klíka það. Já, það komið tíma að hútta vel á stað. Hector, skotti. Hvað snakkið? Jökull! Bara 2 mínútur. Allir úr þetta 2 mínútur. Haukar áfram! Renni, Jöbbi, vanda sig. Vilja almennilega. Bakka. Ekki verið að gefa eftir núna. Já.
Haukur! Jeppi, go! Söger, kom over! Reyna að vinna boltan aftur! Rósi og... Rósi upp, Björn! Kom með að Björn, kom með að stóðar! Brynjar skal við! Vel varið! Aftur, Velkjörn! Jeppi, áfram! Jeppi! Slá! Höldum áfram grænir! Hei, Jeppi! Jeppi! Þú er að pressa svo þú skjóti ekki! Jeppi! Jeppi, Dúlur! Ástu Brynjar, frábær vörn! Viktor! Jón upp! Vilja bara! Passa Heiðar, passa lengur! Nei! Stopp, Brynjar, kom Brynjar! Velkjörn, grænir, halda áfram! Skora meira, grænir, áfram! Á press, Jeppi! Grænir, þú er sofandi, pressi, á! Velkjörn! Fáðu það ný ykkur! Jeppi, fáðu það ný! Yes! Velkjörn! Reynum að standa! Okej, kom i vörn då, Heiðar! Tommy, kom av vörn! Här är Skilton, kom in då, Hilmi! Brynjar! Kotte! Jeppi, frábær sending! Gunnbjörn, Velkjörn! Dúlur! Sendu bara strax! Brynjar, þú mátt koma inn okkar.
sjálfur verið með að vera í markinu og bara að sparka bótt. Koma! Flottu Brynjar! Bakka. Ekki gleyma að spila! Ekki gleyma að spila! Já, ég er bara mjög glaður með það. Það var flott mark, það var erfitt. Ég haldi bara að reyna að koma í næsta leik. Stormur og Rósi hefur flotti líka. Flotti líka Brynjar. Haldið áfram bara. Leikvöldi 3 er þarna bara. Hann er hérna... Þú verður að labba hérna að fara undir. Annað hvort þú velur. Mátt alveg fara undir. Herre, kom igen.
Hei, það byrja, tilbúinir! Hólmar, Matti framar! Já, framar, Bjóðsson! Sævar, hérna með! Ekki dreifa sér! Nei, nýrði, fóta! Já. Hólmar, sérna með það! Ekki bakka! Áka Marko, Íjar! Hólmar bótti! Sævar! Kerrikvi! Hann með Markus framar, finnum plás, hjálpur! Gulli, continu! Já, það er koma, átta mér! Elvar, komdu þér nú! Skýstu þig í! Koma, Gulli, tilbúin! Það er Hákon og einstak. Afturbreyð! Fulla var, hjálp honum!
Flott vörn. Finna rauðan hvítan. Finna rauðan hvítan. Allir með rauðan hvítan. Allir Freyr. Veit þetta þú? Rauðan hvítan. Ían, Markus, Ían. Skúli. Þetta hjálp honum. Framar, Markus, löftu framar!
þið að pressa. Emil, Gústi. Fan, er ég með allir Já, auðvitað ekki. Gústi, núna! Gústi, tölur! Steini, nóg! Emil! Óli er tilbúinn! Háringar, dekka! Dekki menn! Steini, baki! Lótt Eysteinn! Dúlur! Ég senda leið Eysteinn! Og getur spilað? Yes, getur spilað? Já, allt í lagi. Og búið til plás. Emil, plás! Emil, búið til plás! Dulur, aftur Ágúst, ekki oppa! Rólegur. Byrja að rekja. Emil, getur þið opnað fyrir bakvið? Emil, fyrir bakvið. Já, Dulur, bakinn á honum! Ástað sjálfur! Ok, Steinn! Allt í það áfram bara. Eysteinn, þetta var góð vörð hjá þér. Áfram, tilbaka Eysteinn. Óli er tilbúinn. Ólafur, fylgist með boltanum. Steini, bara hana, já. Yes, Steini! Og þetta er Steini, Emmi tala. Gústi, Ágúst, frábæri vörð, Gústi. Háringar, þið verið að dekka menn. Óli er tilbúinn. Valtjar, frábæri. Elvar tilbúinn! Hlaupaðu! Spenni, hlaupaðu niður! Valtjar með. Emil! Steini, komdu. Steini. Hægra megin í vörð. Gústi, Dulur. Eysteinn, hinum megin í
vörðinni. Gjörst tilbúinn. Allt í lagi, Kári, allt í lagi. Gullur! Rikki, tillbaka! Rikki, tilbúinn! Gústi, framar! Eysteinn, frábært! Eysteinn, tilbaka! Tilbaka, Gullur, tilbaka! Rikki, Eysteinn, þið eru fyrir aftan, þið eru alltaf að sjá allan völlin, allt sem er að gera fyrir ofan. Gústi, verður bara óhræddur að fara framar. Farðu fram, Gústi, farðu fram. Duðleg. Yes, Rikki. Læsileg, vel gert á þú. Ágúst, komdu! Eysteinn, komdu! Snillingar, ha? Geggjaður, ha? Fyrstu með mark, Eysteinn, ég er að gera mark. Frábær. Ólafur, rólegur og byrja að rekja. Allt í lagi. Góður, stöður. Baka.
Emmi og Kári tilbúinir. Emmi núna. Emmi núna. Flott. Bakka Magnús! Elvar, bakka! Emmi, Hvar er Viktor? Flott, og Magnús Tuller! Tuller áfram! Steinar! Rólu, sjá Steinar! Spila Rikka! Og vinnur tilbaka! Bakka Elvar áfram! Gott Magnús, ná honum! Vera undan honum! Já, Magnús áfram! Tuller! Já, taka boltan! Gott Elvar áfram! Rólu. Vera að rekja, sjálfur alla leið, svo Emil. Skoraði, en ég leiði það að koma. Já, koma að stakka leið. Yes!
Let's go.
senda, hvað getum við gert? Sála, yes, Emil. Hægri, bóttið framar. Brynja sjálf á stað. Áfram, koma, áfram ykkur. Ákveð! Bóttið eftir ákveð! Svona eru við, líkar eiga. Hei, sjáðu þetta, passið á! Ekki allir! Kári, út um þær! Stefán, spila nú bara innanfótar, innfall! Á Stefán, innanfótar Guðjón! Ósætti Stefán! Lef, hvernig er þetta að passa? Lef, hvernig er þetta að passa? Tilbúðir! Gott, Emil Yngvi. Ekki að Stefán! Gott Lef, aftur! Já, góðu varnarleikur Breiðablik, vel gert. Örn, 30 sekundur eða komin inn á. Velja hvort þú komin inn á fyrir Emil eða Emil. Þú ert komin inn á fyrir Emil, ekki Emil. Næringar, bakka! Góðu varnarleikur Emil Yngvi. Hei, bakka! Bakka! Eiður, nær!
Bak Bjarni! Hörður, Malmö, stíðum, Malmö upp.
Marino! Fínu! Strói, hei! Skóttu! Kemur Viktor, bökkur! Hörður, Viktor! Hörður, pressu! Yes, Hörður, yes! Yes! Yes, Marino! Pressu! Marino, rólegur bara! Tími! Rólegur! Tryggvi fyrir utan. Allt er gott, Tryggvi. Rikki, sveinu veg. Speil. Hörður, Viktor. Þetta menn. Yes, Rikki. Marino. Marino, kom með mér. Jónu upp á gott. Viktor Móli! Viktor! Okej, Viktor Sökön! Viktor, medda! Yes, Viktor! Viktor! Hej! Fyra flyger sen! Vicky! Jag passar med mig rösten till. Marino, jag bjuder för dig.
Marinó, Marinó. Marinó. Inte rafta dig. Viktor, Marino. Joasi. Nej. Afterkoncentrering. Viktor.
Ákveðnir Þórsarar, ákveðnir! Þarna! Það var flott á þetta. Benni, frekkur! Þarna, flott Benni! Gabriel, veistu tilbaka!
Kemmer! İşte!
Benni, Ok, Benni, upp á Benni. markið. Ja, fá hún í sig. Bra, Þorvar. Steinar, býtt þú. Býtt þú. Áfram. Flott ekki, áfram. Steinar. Gabbi og Steinar.
Väliin. Rätt vattaan. Rätt vattaan. Jakob! Og Jakob, løfter med upp katten! Jakob, upp katten! Ikke noe varme Mila!
tilbaka, hlaupum tilbaka! Já, Kári, vel gert! Ok, Jakob, komdu! Jakob! Aftur, kom að vísa áfram, höldum áfram! Jakob, bara það. Já, miðja. Keira! Læra höndum! Í boltavíkingar! Nei, kom í vörnina, víkingar! Vörnin! Róbert! Strákar, vörnin! Róbert, Máni! Lát víkingar áfram! Skotið! Flott, Kári! Jakob, hvað er húsað til kappinn? Já, Alfóttir, Róbert! Jakob, hvað er kappinn? Settur kappinn! Og vöftur húnna, vöftur! Fljóttur í vördina, það er fram! Kemur Jakob á opinn, allt í góðu, áfram! Ánum! Já, Kári, frábær vörn! Tilbúinir og hlaupa fram!
Tómas, höndum! Gott, Jakob með, Kári með, þú spilar. Kári alveg laus, alveg líka. Gott. Gott, Kári, koma svo, keirum á. Hjálpa, hjálpa, hjálpa. Og Tómas höndum. Gott, Tómas, og bjóðum okkur. Allt er hér. Tómas aðeins fram. Hei, Tómas, þetta innanfótar. Áfram, hlaupa fram! Og næsti! Og Sölvi, áfram, Sölvi! Horfðu að boltan! Gott, Kári, áfram, náðu boltanum! Gott, Víkingar, aftur í boltan! Já, ok. Allræðist. Horfðu að boltan. Áfram! Gott, Kári! Glæsilegt, Kári! Gott, getur þú sett hann yfir, Sölvi! Kosti, Tómas! Vel varið! Frábær, Tómas! Áfram! Tómas! Innanfótar! Allt í góðu! Áfram, fara fram! Og upp kastið! Næsti, í boltan! Kemur, allt í góðu! Áfram! Strákar, þú þarf að gefa 4 sendingar að maður skora. Áfram! Afsláðar. Og Kári, feinti bara sjálfur! Vel spilað! Bjartur, höfstum á! Bjartur, höfstum á! Vel varið, Tómas! Áfram mæta! Og móti Tómas! Aftur næstu! Kemur! Komum svo áfram, höldum áfram! Áfram Víkingar! Víkingar, koma! Röð hér! Takk fyrir leikinn og koma svo til mín.